Staszka była, ciede rano wstała, nigdy so nie myła. Głowę nie łycie się, izbę nie wymiece, słoma w izbie leży, doma płyla śmieci. Twarzyczka so zdazi, jak kukłę miniazi, krowę nie wydoi, łegły na soboi. Świnie w seni reju, kładź stać ci mreju, talerze pod ławą, zarosłe łyrawą. Oni statiły uczą chyba prędzej niż w innych szkołach, bo im tacie porównanie, bo i też w tereny wiele jeżdżą. Może tiło sa uczą chłodzy, bo ich rodzice też tańcowali. Oni tiło je już 27 lat prawie, że chyba te kontynuacje tego i oni w tym żyją. Oni w tym żyją, oni są usłyszone, oni to widzą, jak ktoś tam, jak te inne koleżanki tańcują i takiego problemu po prostu nie ma, nie? Może co prędzej niż w innych szkołach, można tak rzec. Te se dobrze mnie na złost. Mam na imię Natalia i lubię bardzo tańczyć. Cześć, mam na imię Klaudia. Lubię bardzo występować na występach. Mam na imię Patryk. Bardzo lubię tańczyć z dziewczynami. Nazywam się Ola i lubię bardzo stroje kaszubskie. Nazywam się Ola, lubię się ruszać. Nazywam się Sylwia, lubię śpiewać. Cześć, nazywam się Ala i lubię bardzo z naszym zespołem wyjeżdżać na wycieczki. Cześć, nazywam się Natalia i chodzę na Tuchlińskie Szklaty, ponieważ tak mogę spędzić wolny czas. Cześć, nazywam się Magda i mam nadzieję, że poznam chłopaka tu. Kosi łapki, łajace do babki, bakaryla Kasi, a dziadek nie krasi. Kosi, płajetem do zosi, tam są smaczne ślepci i nadal na treści. Lesy, łegłym, płemy igłę przedym, przyjdzie do mnie knypi i ten łegłym klepi. Jeżeli ktoś jest zainteresowany i jest chętny uczestniczeniem w próbach i to ciężką pracą jednak, to my nie odrzucamy. My zapraszamy, rodzice oczywiście przywożą te dzieci, to też jest dla nich duży plus, że przywożą te dzieci na te próby, zostają tu z nimi, nie? Czekają, odbierają je z tych prób. I to jest wielka chwała, bo łatwiej jest naszym dzieciakom tutaj z miejscowych przyjść na próbę, bo oni po prostu są w szkole. Lekcje są tak ustawione, że oni kończą lekcje i mają próbę, nie muszą ani czekać, ani dojechać. Potem po próbie wracają do domu.
Jestem nowy tutaj Nowy czy od kiedy? od tego roku. Co ci się podoba? No, wszystko. Można nawet dostać za to oceny, punkty. A nie zmęczysz się, jak tutaj tyle musisz skakać po sali? Nie. Właśnie szukam takiej A co było najtrudniejsze, jak przyszedłeś do zespołu? Co ci się wydawało, że może czegoś się nauczysz? No, tańczenia. Taki kolega ty był w szkole, on kiedy jak was zrobi ta zespół i powstanie stroje, to my tu kaktus on kiedy wyrósł. On mnie dlatego nie zrobi ta, bo to je zadrodzi, te stroje są i to wszystko. No i nie wiem, czy mój ten kaktus urósł, czy nie, bo zespół z 84 roku i cały czas on działa. W tym czasie, no, ma łebie z na pewno dyrektor wiedział o tym, nie? Że ma łebie z trochę świata. Pierwszy wyjazd to był do Gruzji, także musadele to z dalek, fligrama lecę. Także i ma bale w Wilnie, i w Lwowie, i w Sztokholmie, i w Niemczech ma bale, i w Słowacji, i no, nie wiem, czy to zawrócił, i w Serbii ma bale. Także no, taci błygatu przeszło z tego zespołu. Doły zdrzeni, dzwonki usłyni, kłejme witas lato. Kłec so włekły, łza so skleni, szkłełe czas je zamknąć. Kłesa rąkody, kłejme witas lato. Łycz jeju chwyć, ze soba widz za to. Łebleć lub zaciekły kłeło, remnina wanogo. Wśród tych śmiało świat najmłeły, wiodro wesna drogo. Łesa rąkody, kłejme witać lato. Łycz jeju chwyć, ze soba widz za to. Dzieci nie mają może zajęcia, dzieci lubią tańcować, a rodzice chcą widzieć te dzieci jakimś tam na scenie, no to już dla nich naprawdę wielki sukces. Co już można powiedzieć? Wysrakując to jest tery wielki poziadek, bo oni są przygotowani. Oni są przygotowani dla mnie w ogóle, jakie prowadzą tam te tańce, no to oni są no, prawie że do tańca wstawioni i dalej tańcują. Poza tym oni to lubią. Oni to lubią i chcą to kontynuować. Wezmę sobą mroczki bas, do muzyki to je czas, ho, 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 ho. Mogę łatwo relaksować co, jak mam jakiś kłopot, problem, mówię nas od tego oderwać. No teraz to i nie tańcuję, tylko grumni. Od 2 lat, bo 3 lata właśnie przez ten zespół je mógł do szkoły muzycznej. Jeden była własna właśnie Irena Warmowska powiedziała mi, żeby do szkoły muzycznej jeździł. No to tak przemyślał i zdecydował się, żeby dograł właśnie na akordeonie. I po roku czasu je zaczął tiłe nie tańcować, tylko grać. Wcika szybci stolece, doby mieszkają lecę. Jest piwu młeci stroni, zagrają na bandoni, ho, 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 ho.
Srce so rade je wielgu cecha, ale ty się ciężko czasa, bo dzece są taci no mało zdyscyplinowani, taci podminowane jakby, bo nie mają za wiele i lekcje i tak dalej. Mamy z nimi próbę po lekcjach. To one są umoczone do pół trzeci, od 8 do pół trzeci, jak one mają lekcje, a później jeszcze one mają 2 godziny próbę i to czasem z nimi jest ciężko. Ale jak my jedziemy na występ i jak dobry występ, ludzie to odbierają jakoś tak entuzjastycznie, to jest ta nagroda. Utopiła mnie, moja Kaśka wstedy.